Heddiw yma, strawberry puree. So, fideo bach sydyn heddiw yma yn dangos i chi sut i wneud puree bach allan o just jam o ffrwytha. Siasio fyny eich dishes a'ch desserts, de. Be dwi wedi gwneud heddiw di just torri'r strawberries ma fyny. Gen i hyn left over yn y fridge. Gadael nhw am ryw hanner awr mewn bolan o siwgr a halan am bod yr concentration o ionau tu allan i'r celloedd yn mynd i fod yn uwch na tu fewn i'r celloedd. Dwi'n mynd i gael dŵr yn symud lle mae'r lefel o dŵr yn is a mae'r celloedd yn mynd i colapsio yn gadael ffrwytha hipa a hawdd i'w piwreo. Iawn ta, ymlaen i'r jam wan, dyn ni jyst am berwi hwn fyny efo bach o lemon. Ar hwnna dwi jyst am blendio fe gyd at ei gilydd mewn jwg bach. I droi fyny puree, fydda ni wedyn angen rhoid yn ôl ar y gres, ond fyma dwi'n mynd i roed free rein i chi. Penderfynu'ch hunan faint o hir ydych chi'n berwi fo ar unrhyw bwynt. Jyst cymwch lwyddiad o'r cymysgedd poeth a eillio nhw mewn gwydyr o ddŵr. A gewch chi weld wedyn yn y gwydyr yn union pa fath o consistency ydych chi'n cael. Oedd i fi yn dew iawn bron iawn yn jam eto. Ond nes i adio mwy o ddŵr yn ôl iddo fo, jyst digon iddo fo lifo. A nes i ddod i oeri, nes i jyst tyllu fo mewn i botal. A na ni barod i roed ar be bynnag wyt ti isio. Just iwsio wedyn i arddurno platia. Neu ychwanegu fo i cheesecake eich. Ewch chi at tudaniaeth.com neu'r tudalen Facebook neu YouTube, links isod, a gewch chi weld recipe baked cheesecake nes i. A chi nes yn beth llawr i ddeud ar ôl hynna, botal o strawberry puree barod i fynd. So, gethin dwi efo ar tudaniaeth.com. Diolch yn fawr a welai chi tro nesaf.